Уьш хьалагӀуьтту шайн меттара. Шайна наб ян луушехь. ХьалагӀуьтту уьш шайн меттара, шайн Делегара гечдар деха, шайн Делегара дуьне а, эхарт а деха. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ХӀай тхан Дела, ло ахь тхуна дуьненан дика а, эхартан динарг дика а, Ӏазабан цӀарах ларде ахь тхо бохуш, доӀанаш до цара. Делега доьху цара кхера а кхоьруш, са а туьйсуш. ويرجون رحمة ربهم ويخافون سوء العذاب. Бу уьш шайн Делан къинхетамах сатуьйсуш, кхера а кхоьруш Цуьнан боьхачу Ӏазабах, жоьжахатан. ومما رزقناهم ينفقون, иштта цу кепара шайна Дала делла долчу ризкъаха сагӀа а ло цара. Шайна Дала делла долчу ризкъах сагӀа а ло цара. Аьлча и тахӀаджуд, къанвелла стаг товш ма вац тахӀаджуд ца деш, хӀунда аьлча цуьнан валар гуттар а герга деана ду. Ткъа хӀинца ша велча, шен Делега ша велча, шена гечде ца доьхуш волу къанвелла стаг, иза гӀиллакх ца хилар ду цуьнгахь. Жима стаг ма вац иштта тахӀаджуд ца деш, хӀунда аьлча хьо жима ву, хӀинца а ца дина хьо и маца дан воллуш ву.